บายสดีบายดีทุกคนสบายดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bonjour Laos เนาะรายการที่จะมาเผยแพร่ภาษาและวัฒนธรรมของประเทศฝรั่งให้คนลาวได้รับรู้เพื่อที่ว่าเราจะได้สื่อสารภาษาฝรั่งนำกันได้ง่ายขึ้นออกอากาศทุกๆวันเสาร์เวลา 2 โมงหา 3 โมงตอนบ่ายนอกทางวิทยุกระจายเสียงสาวหนุ่มลาวสินไซยุคใหม่ FM 90.0 เมกะเฮิรตซ์เนาะโดยมื้อนี้พบกับข้าพเจ้าติ้งน้อยเวลาคำเพชรจันเพลงกับข้าพเจ้าสึกอลโกตันซิลีโดยมื้อนี้เรามีหลายๆอย่างที่มารวมกับทุกๆคนเนาะและมีคนพิเศษอีกที่เข้าในงานมื้อนี้เนาะคือคนนี้เนาะเรามาจากฝรั่งแล้วบินมาจากฝรั่งเพื่อมาแสดงดนตรีแล้วก็มาให้บทสัมภาษณ์อันน่าสนใจหลายสำหรับพวกเราในมื้อนี้สำหรับวงการดนตรีเปียโนได้แล้วจักหน่อยเฮาสิแนะนำเราเนาะล่ะแต่ว่าเราก็อยู่นี่แล้วนะเราชื่อมักซิมZekini เนาะแม่นแล้วนอกจากนั้นเด้เฮายังมีคำศัพท์ที่ว่าเฮาใช้เป็นประจำได้แต่ว่าที่มาจากคำศัพท์ฝรั่งที่ภาษาลาวยืมจากภาษาฝรั่งว่าจังซี่ซะแม่นล่ะและถ้าทุกๆคนเนาะฮู้คำศัพท์ใดที่เฮาใช้เนาะในภาษาลาวนี่ที่ยืมมาจากภาษาฝรั่งเนาะก็ลองเขียนอยู่ในคอมเมนต์เบิ่งล่ะถ้าเฮาสิมาเบิ่งกับทุกๆคนว่าชื่อบ่หรือว่าฮู้บ่ว่าคำศัพท์นี้มันมาจากภาษาฝรั่งแท้นะแม่นล่ะสิถามหลายๆคนเนาะแม่นเพราะว่าเฮายืมมาหลายคำศัพท์อีหลีแล้วมาเว้าโดยที่แบบมาจากทางคำศัพท์ประเทศใดสินะและสามารถแชร์อยู่ในไลฟ์ Facebook ของพวกเฮาเดี๋ยวนี้เนาะคือเฮากำลังไลฟ์อยู่แล้วก็แชทกันเข้ามาได้เลยร่วมกันโดยกงและสามารถถามบางคำถามกับแขกรับเชิญของเฮาก็ได้คือกันเนาะแล้วก็แชร์คำศัพท์ภาษาลาวคือกันและคือสำหรับมักซิมเนาะเขาอยากแนะนำเราเลยเนาะdonc on voudrait que tu te présentes un peu donc après on va traduire en laotien. Alors bonjour à tous, bonjour Laos. Je suis très heureux d'être ici pour la première fois dans ce pays que je trouve très beau et très accueillant. เพิ่นก็สบายดีประเทศลาวเนาะสื่อรายการของพวกเฮาแล้วก็เพิ่นมีความรู้สึกดีใจหลายและที่ได้มาประเทศลาวที่ว่ามีความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีหลายคือมื้อวานนี้เนาะสิ่งที่เฮาได้ฟังเนาะคือทิ้งหน่อยแล้วก็ไปงานพิธีกรในงานเนาะคอนเสิร์ตของเพิ่นแม่นแล้วเราได้ลิ้นเพลงลาวเพลงนึงเนาะแล้วเขาอยากมาฟังแล้วจังหน่อยเขาสิถามเราเป็นหยังว่าเราเลือกเพลงนี้เลยแม่นแล้วเป็นเพลงอีหยังแม่นแล้วให้ทุกท่านเดาก่อนว่าเป็นเพลงอีหยังเขาสิบอกว่าสามารถคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์ของเขาได้คือกันได้ว่าเป็นเพลงหยังฉะนั้นมาฟังเพลงตัวนี้ก่อนเด้อแล้วจังหน่อยเขากลับมาคืนเจ้าเพลงดวงจำปาในรูปแบบการเล่นเปียโนเนาะเชิญรับฟังได้
เจ้าเว้าภาษาฝรั่งบ่ Vous parlez français ภาษาฝรั่งบ่ยากคือดังที่ท่านคิดมาเรียนภาษาฝรั่งแบบม่วนๆไปกับพวกเฮากับรายการ Bonjour Laos สบายดีฝรั่ง J'aime la France J'aime la gastronomie française J'aime la culture française J'aime la musique française ติดตามพวกเฮาได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 14:00 น. มีจิงเกิลกัน กลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการแล้วช่วงนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันเต็มๆกับนักเปียโนที่มาจากประเทศฝรั่งเนาะท่านมักซิมซาคินีเนาะและเมื่อกี้เพิ่นได้เว้าน้อยนึงว่าเพิ่นมาเมืองลาวแบบใดจังได๋วันนี้อยากให้เพิ่นแนะนำตัวเองเลยว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดหยังแดผ่านมาแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง Donc du coup on voulait te poser quelques questions. Je me permets de te tutoyer. Quel est ton parcours et qu'est-ce qui t'a fait venir au Laos? Alors moi j'ai commencé le piano à 5 ans parce que j'ai vu quelqu'un qui jouait du piano à la télévision. Et donc j'ai tout de suite adoré ça beaucoup et j'ai tout de suite voulu devenir pianiste. Voilà. Et donc j'ai jamais eu envie de faire autre chose. โอ้เพิ่นเว้าว่าที่มาที่ว่าเพิ่นเป็นนักเปียโนนี่แม่นเพิ่นเห็นอยู่ในโทรทัศน์เนาะว่าคนเล่นเปียโนแล้วเพิ่นมีความอยากเป็นนักเปียโนเลยตั้งแต่5 ปีแสดงว่าค้นพบตัวเองว่าค่อยมักสายนี้แม่และหลังจากเรารู้สึกว่าเราอยากเฮ็ดอันนี้นะเราบ่เคยเปลี่ยนใจเลยเนาะ Et donc le Laos eh bien en fait c'est grâce à l'Institut français. Et voilà, et à l'ambassade de France donc que j'ai pu venir parce que j'ai écrit à l'Institut français pour proposer la possibilité de faire un concert. Et donc voilà, je suis ici grâce à l'Institut français qui m'a invité. และเทื่อนี้ที่ว่าเพิ่นมาประเทศลาวแล้วก็ได้มาแสดงคอนเสิร์ตเปียโนเนาะโดยในนามของสถานทูตประเทศฝรั่งและก็สถาบันฝรั่งนี่แม่นเพิ่นเห็นว่ามีความสนใจว่าอยากเฮ็ดเพิ่นก็เลยเขียนหนังสือไปหาสถาบันฝรั่งว่าเพิ่นมีความต้องการอยากเฮ็ดการแสดงเปียโนของเพิ่นแล้วก็ได้รับการตอบรับจากสถาบันฝรั่งแล้วเพิ่นก็ได้แสดงในเมื่อคืนนี้ซะเนาะอย่างของวัฒนธรรมแม่แล้วเฮาก็ดีใจที่เรามาเนาะเพราะว่าได้ฟังเพลงเราแล้วก็ม่วนหลายแล้วก็มื้อวานนี้เนาะที่มีทานไปนะก็เห็นว่าของวัฒนธรรมมันน่ะติ่มเลยเนาะแม่นถือว่าแขกที่มาซุ้มนี่หลายเกินคาดหมายอีหลี Donc félicitations et bienvenue au Laos. Ah bah merci pour votre accueil. Ce que je disais tout à l'heure c'est que j'ai vu que le concert a fait salle comble. Ouais. Donc c'était complet et il y avait toute la diversité de populations qu'on peut avoir, des jeunes, des plus âgés, et les Laotiens, des Français, des étrangers, des expats aussi qui étaient venus. Donc félicitations pour ton concert d'hier. Ah bah merci, mais je suis très heureux d'avoir reçu cet accueil. Après c'est vrai que voilà, tout a été organisé magnifiquement bien par l'Institut français, par l'ambassade. Et voilà, c'est ce qui a permis déjà pour moi de jouer dans cette très belle salle, qui était vraiment magnifique, et qui vraiment était un écrin très beau pour donner un concert de piano classique. Et je pense aussi, c'est ce qui a motivé les gens de venir aussi, c'est de pouvoir assister à un spectacle dans une salle aussi belle et dans de très belles conditions. ที่ว่าเพิ่นเว้าเมื่อกี้เนาะก็แม่นอันนี้ผลงานที่เพิ่นได้เฮ็ดในเมื่อคืนนี้ก็ต้องแม่นขอบใจหลายๆจากสถานทูตฝรั่งและก็สถาบันฝรั่งที่ว่าได้ให้การสนับสนุนและก็ติดต่อจัดห้องการแสดงก็คือหอวัฒนธรรมแห่งชาติซึ่งว่าเป็นโรงแสดงที่งามเสียงก็ดีแล้วก็รับคนได้หลายแล้วก็มันจะสร้างบรรยากาศที่ว่ามหัศจรรย์ม่วนซื่นให้แก่ผู้ฟังแม่นล่ะก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราเนาะที่มาเบิ่งว่าโอ้ประเทศลาวเฮาก็งามหลายก็มีบอนที่ฟังเพลงลิ้นเพลงที่ม่วนซื่นหลายนะแม่นแล้วMerci pour partager ta musique avec tous les Laotiens qui ont pu assister à ton concert. Donc, je voudrais savoir comment tu trouves le Laos. Est-ce que c'est ta première fois au Laos? Et qu'est-ce que tu as visité jusqu'à maintenant? Alors, c'est ma première fois au Laos et donc j'ai pu m'apercevoir que le pays était très relaxant, voilà, très agréable à vivre. Et donc j'ai pu voir
le temple avec le Bouddha couché. มาทัดหลวง Voilà. Ouais. Demain, je vais au Bouddha Park. J'ai pu voir ce matin le Mekong et visiter le centre-ville de Vientiane et voir beaucoup de pagodes. Voilà. Et manger dans des très bons restaurants. Et donc voilà, je trouve que c'est une ville voilà, très agréable à vivre. อืม Très, très douce. très douce Merci beaucoup merci เมื่อกี้พวกเขาได้ถามนะว่าเมนเทือทำอีทที่ว่าเพิ่นมาประเทศลาวบ่แล้วเพิ่นคือจังไดที่ว่ามาที่ประเทศลาวแล้วเพิ่นเห็นหยังแดเพิ่นรู้สึกจังไดแดเนาะแล้วเพิ่นก็ว่าประเทศลาวนี่เป็นประเทศที่ว่าrelax มันส แบบ บา ว่าย สบายแล้วก็น่าอยู่ อารมณ์ดีคน แม่นล่ะ คนดี บรรยากาศดีแบบว่าอยู่แบบสบายๆบ่มีความเคร่งตึงความเคร่งเครียดอีหยังแล้วเพิ่นก็ได้ไปเที่ยวที่แคมป์ของที่วัดต่างๆแล้วก็มีเพิ่นสิไปวัดเชียงควานเนาะ โดยมือ จัง จังหน่อย จังหน่อยเพิ่นสิไปวัดเชียงควานละเพิ่นก็ว่าได้ไปกินอาหารแซ่บๆเลย แม่อาหารลาวแซ่บ อาหา เนาะ รลาวแซ่บ donc c'est pas trop pimenté Alors ce soir, on va dans un restaurant typique Lao. Typique Et Lao. voilà, pour l'instant, comme il y avait le concert hier, j'ai pas essayé quelque chose de trop pimenté. Je joue tout à l'heure à l'ambassade. Okay. Et donc après, comme ça, je serai plus tranquille pour pouvoir goûter des choses. คือเมื่อกี้นี้เขาถามเราเนาะว่าอาหารเราบ่เผ็ดว่าเราว่าบ่ทันซีมอาหารเผ็ดเทื่อเพราะว่าจังหน่อยแล้วมื้อวานนี้เราก็เห็นมีคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็จังหน่อยสิไปแสดงดนตรีอยู่สถานทูตฝรั่ง แม่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราสิมาหาเราแท้ๆโดย เกียมตูก้นขึ้นการแสดงเพิ่นก็เลยบ่กินหยังหลายเทื่อ แม่ เจ้า เขาก็ดีใจเนาะที่เรามาประเทศลาวเนาะquelqu'un a demandé est-ce que tu connais le laotien est-ce que tu connais le Laos est-ce que tu connais quelques mots lao มีคนนึงเนาะที่คอมเมนต์มาเนาะชื่อโอเลียงที่ถามว่าเรารู้จักลาวบ่ Alors hier à la fin du concert, j'avais prévu de dire quelques mots en lao pour présenter le dernier morceau que je jouerai. Et en fait, c'est tellement compliqué que je l'ai noté en phonétique sur un petit bout de papier. Et c'est vrai que c'était tellement compliqué, je me rappelle pas du tout, à part Capachao. ข้าพเจ้า Voilà, c'est le seul mot qui me revient. Sinon, le reste, c'est trop compliqué pour moi. je me rappelle เมื่อคืนนี้เนาะเพิ่นก็ได้เว้าลาวน้อยนึงเพราะว่าปกติเพิ่นจะมีรายการเพลงแล้วแบบว่าได้รับการตอบรับจากผู้ชมหลายเพิ่นก็เลยเว้าภาษาลาวว่าค่อยมีเพลงพิเศษมื้อนี้ข้าพเจ้าดีใจหลายและข้าพเจ้ามีเพลงพิเศษที่จะมาลิ้นให้ท่านผู้ฟังได้ฟังตื่มอีกแล้วเพิ่นก็ลิ้นตื่มก็คือแม่นเพลงลาวที่ว่าเพิ่นได้เขียนออกมาให้เป็นเพลงเปียโน merci en tout cas pour l'effort et j'ai entendu aussi de ข้าพเจ้าแล้วว่าภาษาข้าพเจ้าได้เนาะโดยpar rapport à la musique, du coup, tu as commencé à faire de la musique depuis l'âge de 5 ans, à jouer du piano. Et on a entendu parler aussi que tu es l'un des rares artistes à jouer du piano de la main gauche. Je suis gaucher. L'un des 3 artistes. Ouais, des 3 artistes, ok. เดี๋ยวอธิบาย แม่ล่ะเพราะเมื่อกี้กรกฎเว้าเนาะว่าท่านมักซิมเซคินี่นี่เป็นนักเปียโนและจุดพิเศษของเพิ่นแม่นลิ้นเปียโนเบื้องซ้ายเบื้องเดียวแม่นละซึ่งว่าก็หายากแล้วอยู่ในโลกแล้วเพิ่นนี่แม่น1ใน3นักเปียโนระดับโลกที่ว่าลิ้นมือซ้ายได้แบบละเอียดครบทุกโน้ตอันนี้เป็นจุดพิเศษของเพิ่น Mais alors, est-ce que tu es gaucher? Alors non, je suis droitier. Ça veut dire que j'ai encore plus travaillé. เราไม่ได้เขียนมือซ้ายแต่ว่าเรา คนแฮงขวา แม่คนแฮงขวาแต่ว่าเรามาฝึกตัวเองให้ลิ้นได้กับมือซ้ายเนาะสุดยอดสมเสย J'étais vraiment très motivé. Ah waouh. Donc เพิ่นว่าเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าตั้งใจแฮงเพราะว่าปกติเขียนมือขวาแล้วมาลิ้นเปียโนเบื้องซ้ายโดยที่บ่แม่นคนแฮงซ้ายหั่นนะก็ยากแต่ว่าค่อยเพิ่นว่าค่อยนี่เป็นคนที่มีแฮงบันดาลใจหลายก็เลยเฮ็ดได้ Bravo. Bravo. J'avais une autre question, c'était par rapport à la musique. Du coup, ton répertoire est plutôt classique.
bien que tu aimes bien les musiques de films, quel autre genre de musique tu aimes écouter? Alors moi j'aime beaucoup la chanson française. Voilà, donc j'écoute beaucoup de chansons françaises quand je suis en voiture, quand je suis en voyage. Voilà, des chanteurs comme Charles Aznavour, je pense qu'il est connu ici, ou voilà, ou de la chanson des années 80, 90, voilà, des chanteurs français, j'aime beaucoup. Et souvent à la fin des concerts, eh bien j'aime bien faire des arrangements pour piano de chansons françaises qui peuvent être connues à l'étranger, voilà, pour les faire découvrir aux différents pays. D'accord. โอเคที่ว่าพวกเขาได้ถามไปเมื่อกี้เนาะว่านอกจากเพลงคลาสสิกแล้วพวกเพิ่นเล่นแต่เปียโนเนาะอาจจะเป็นแต่เพลงคลาสสิกและนอกจากนั้นหันเพิ่นมักฟังเพลงอื่นอีกบ่แบบอื่นอีกบ่เพิ่นก็ว่าก็ฟังคือกันโดยเฉพาะเพลงฝรั่งเพลงยุค80หรือว่ายุค90เพิ่นจะมักฟังเวลาขับรถหรือว่าเฮ็ดเวียกหยังต่างๆเพิ่นก็ฟังใช่มั้ยแล้วเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้เอาบทเพลงฝรั่งคือกันที่ว่าแกะมาเป็นลายเปียโนแล้วก็มาเล่นให้ผู้ฟังผู้ชมฟังคือกันถ้าคนที่ฟังเนาะฮู้เพลงฝรั่งได้ทีแล้วอยากให้เราลิ้นเนาะขนาดเรามาเนาะเราสิฝากให้เราซ้อมและลิ้นต่อมาเนาะลิ้นเปียโนกับเพลงนี้เนาะแม่นๆถ้าก็หวังว่าก็สิได้มาลิ้นให้เฮาฟังอีกเนาะเทื่อนี้เธอทำอีกเทื่อต่อไปmais ce que je disais si les auditeurs ils connaissent des chansons françaises qu'ils voudraient que tu joues la prochaine fois, peut-être. Ah, ben, il n'y a pas de problème. On va te donner les titres des chansons. On va te donner une petite liste 2-3 jours avant. 2-3 jours seulement? Ouais, ça ira très bien. Ok, je prépare. Super. Donc, et on a une question comme tu es déjà au Laos et comment tu trouves entre la musique classique française et la musique classique lao? Alors donc pendant le concert hier j'ai interprété deux chansons traditionnelles laos et parce qu'avant de venir donc je me suis renseigné, j'ai demandé à l'Institut français de me donner si c'était possible d'avoir des titres de chansons laotiennes connues. Donc l'Institut français m'a donné les titres et les partitions et donc je les ai déchiffrés et j'ai trouvé ça très joli, très mélodieux et voilà, très, très romantique. Voilà, donc j'ai travaillé ça avec beaucoup de plaisir et j'étais très heureux de les jouer hier au public c'est toujours assez touchant je pense pour le public d'entendre une nouvelle version d'une chanson qu'ils connaissent beaucoup, puisque là c'était une version piano seul, et voilà, je crois que c'était assez original. คือดีเนาะคือเมื่อกี้นี้ทิ้งน้อยถามเนาะว่าเพลงฝรั่งกับเพลงลาวมันแตกต่างกันจังได๋เพลงคลาสสิกเนาะแล้วก็ว่าเรามื้อวานนี้เนาะเราได้ลิ้นเพลงลาว2เพลงเนาะแล้วก่อนเรามาลาวเนาะเราก็ศึกษากันถามสถาบันฝรั่งและก็สถานทูตฝรั่งมีเพลงลาวใดที่เราสามารถลิ้นให้คนลาวฟังได้ขนาดมื้อวานเราก็ศึกษาเนาะแล้วก็เห็นว่าเพลงลาวเขาก็ม่วนซึ้งดีแล้วก็สบายดีแล้วก็โรแมนติกมีความโรแมนติกด้วยPersonnellement, j'ai écouté un peu des extraits de ton interprétation de Mường Lao, Dok Champa Mường Lao. C'était super joli, c'était super joli. Et c'est très rare d'avoir une interprétation au piano de ces chansons. Donc ça change et j'aimerais peut-être voir plus de fusion de musique classique au piano ou en concert. Au Laos, en fait, on n'en a pas beaucoup. On a juste des groupes d'artistes à la basse, à la guitare et tout, et des instruments traditionnels laotiennes, mais pas beaucoup de concerts d'orchestre, on va dire ça comme ça. C'est ça qui est merveilleux avec le piano, c'est que le piano c'est un instrument qui permet vraiment de faire beaucoup de styles différents, beaucoup de mélanger, voilà, de redonner la sensation d'entendre un orchestre ou d'entendre des instruments traditionnels. Voilà, on peut s'en servir de plusieurs façons de l'instrument piano et c'est un outil formidable pour ça. เมื่อกี้นี่สิ่งที่เขาเว้าให้เราเนาะก็เปก็ได้โอเคเนาะเดี๋ยวไปก็คือได้เขาได้ว่าคือเมื่อคืนนี้เนาะเพิ่นได้เอาเพลงดวงจำปาและอีกเพลงนึงแม่นลาวเสียงเทียนที่แกะมาเป็นลายเปียโนแล้วก็ลิ้นเป็นเปียโนเครื่องเดียวแล้วก็ถือว่าเป็น
เฮาฟังเนาะเฮาคนลาวเฮาก็มีความรู้สึกว่าซาบซึ้งแล้วก็มีความม่วนซื่นอยู่ในหันเพราะว่ามันเพลงลาวที่ว่าเฮาฟังมาตั้งแต่น้อยอยู่แล้วทุกคนฮู้แม่นละแล้วก็เป็นเพลงถือว่าดอกจำปาก็เป็นเพลงประจำชาติของเฮาเนาะแม่นๆแล้วรู้สึกว่ามันต่างแต่ว่ามันก็รู้สึกดีนะอยากให้ว่าหลายๆเพลงลาวเฮาน่ะสามารถเป็นชุดเป็นเปียโนเป็นคอนแซร์โตแบบนี้นะแล้วเฮาก็มีหอวัฒนธรรมแห่งชาติเนาะที่งามแล้วก็ที่เสียงดีนะที่สามารถแสดงอยู่หันใดคือกันเนาะMerci d'avoir en tout cas interprété ces chansons laotiennes. Pour finir et aussi on va enchaîner sur la deuxième partie et tu es la bienvenue pour rester et écouter avec nous les mots laotiens qui sont empruntés du français. Je voudrais savoir, est-ce que tu vas revenir au Laos et si oui, est-ce que tu vas faire d'autres concerts au Laos? Alors je serais évidemment très heureux de venir au Laos vu le succès du concert d'hier, c'était vraiment formidable. Et voilà, donc tout ça c'était grâce à l'Institut français et à l'ambassade. Donc voilà, après ça ne dépend pas que de moi, voilà, il faut que je puisse m'inclure dans une programmation prochaine. Mais voilà, si on me propose, voilà, ce sera avec un grand plaisir que je reviendrai rejouer du piano à Vientiane et peut-être aussi même dans d'autres villes. Tellement c'était agréable pour moi et tellement l'accueil que j'ai reçu était très chaleureux. Super. super เมื่อกี้เพิ่นเว้ากรกฎถามนะว่าถ้าว่ามีโอกาสได้กลับมาเมืองลาวอีกอยากเฮ็ดคอนเสิร์ตหรือว่าอยากกลับมาอีหยังเฮ็ดการแสดงแบบนี้อีกบ่เนาะลาเพิ่นก็ว่าด้วยความยินดีและเพิ่นก็มีความตื่นเต้นและก็ความดีใจที่ว่าขนาดมาเทื่อนี้เธอทำอีกนะการแสดงของเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดก็แม่นมีความผ่านพ้นไปด้วยดีแบบเกินคาดหมายแล้วเพิ่นก็มีความต้องการถ้าว่ามีความต้องการอยากให้เพิ่นแสดงอีกถ้าเพิ่นมีโอกาสเพิ่นก็อยากกลับมาลิ้นบ่ว่าจะเป็นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าเมืองอื่นๆก็ได้ก็น่าสนใจ Et on a aussi un auditeur qui disait est-ce que tu auras une autre date et combien ça coûte ça. Je pense qu'il voudrait y aller du coup. How Volachak concert à Munimen. S'il peut suivre. Voilà. Alors il faut j'ai un site où il y a toutes mes prochaines dates de concert. Donc c'est en tapant sur Google avec mon nom. Voilà, maximezekini.fr. Et donc on peut trouver toutes mes dates de concert de l'année. Voilà. Donc si ce jeune homme il est en France, à Paris ou voilà, il verra dans mon planning mes prochaines dates françaises. D'accord. D'accord. เพิ่นเว้าเมื่อกี้เนาะว่าสำหรับผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะอยู่ฝรั่งเนาะถ้าอยากติดตามผลงานเพิ่นและอยากไปเบิ่งการแสดงของเพิ่นก็สามารถเข้าไปเบิ่งอยู่ใน Google ได้เนาะ Maxim Zekini และเพิ่นจะมีเว็บไซต์เฉพาะของเพิ่นแล้วก็จะบอกต่อตารางว่าเพิ่นสิไปแสดงอยู่ไสจังใดสามารถติดตามได้ผลงานอยู่ในหั่นก็เบิ่งได้ว่าเราสิแสดงอยู่ไสเนาะล่ะเฮาสิแชร์อยู่ใน Facebook Live นี่เนาะว่าเว็บไซต์ของเราล่ะสามารถเข้าไปเบิ่งอยู่หั่นได้เด้อje suis aussi sur Facebook, sur Instagram. Ok. Merci en tout cas pour partager et d'être venu ici à la radio. Merci pour votre accueil. Merci. Donc on va continuer par une chanson que tu as interprétée, qui est une chanson que tu joues avec la main gauche. C'est une chanson de Alexandre Scriabine. Parfait. โอเคก่อนจะไปช่วงต่อไปเนาะมาฟังเพลงที่ว่าเพิ่นได้บรรเลงด้วยมือซ้ายเพียงมือเดียวของ Alexandre Scriabine เข้ามาส่งสุดท้ายของรายการอีกแล้วคือเมื่อกี้นี่เนาะว่าสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดต่อแม่นว่ามาโซ่คำศัพท์เป็นภาษาลาวเนาะที่ยืมจากภาษาฝรั่งนั่นแหละที่เข้ามาจากภาษาฝรั่งแล้วเฮาจะเฮ็ดเป็นเกมเล็กๆน้อยๆกับแขกรับเชิญของพวกเฮาคือเฮาจะเว้าเป็นเสียงภาษาลาวคือที่เฮาล้มกันทุกมื้อนี่เนาะแล้วให้เพิ่นลองทวยเบิ่งว่ามันสิแม่นคำใดของภาษาฝรั่งแม่นแล้วเพราะเฮาเขียนมาหลายคำขนาดเลยแล้วถ้าผู้ฟังเนาะ
ฮู้คำศัพท์ใดที่เป็นภาษาฝรั่งที่ยืมมาจากภาษาลาวที่ยืมมาจากภาษาฝรั่งเนาะก็แชร์ลงมาคอมเมนต์ลงมาแล้วเฮาสิลองถามเราเบิ่งว่าเราสิเว้าได้บ่เดาได้ถึงบ่นะมันเป็นว่าหยังจังซี่ซะon va commencer. Donc, on a expliqué que le jeu qu'on va faire, c'est qu'on va prononcer le mot en laotien et tu vas essayer de deviner ce mot en français. Et réessayer de le dire en laotien. Ok? Ok. D'accord. Bon, le premier mot. Le premier mot. Oui, il faut cacher. C'est calo. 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 Donc ça c'est un mot... c'est un mot laotien. Qui ressemble à celui du français. Oui. La chaleur. Non. Calo. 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 Je sais pas. Parce que les laotiens ils n'arrivent pas à prononcer le R. Calo. Couleur. Non. Non. C'est caro. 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 Ah oui, d'accord. คือเขาว่าเนาะกาโลเนาะกาโลก็มาจากภาษาฝรั่ง แม่ละ เป็นกาโร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกาโล กาโล Calo. โอเค กาโลกาโรซีมัง Ciment. ซีมองแม่แล้วคือปูนเนาะ คือปูนซีมัง ปูซีมังส่วนหลายเขาก็เว้าซีมัง แม่ละ ซีมังภาษาฝรั่งเป็นซีมอน ซีมอง เลย น้อยนึงค่ายกันก็ยังฟังออกอยู่ ถึงนึงแล้วเนาะถึงนึงแล้วสิจดไว้เด้อ ถึกตัวหนึ่ง โอเค ได้คะแนนหนึ่ง ต่อมาเนาะเดี๋ยวการเดียง Gardien. โอเค Gardien. โอเค Gardien. คือกุนครับผู้ที่รับ ผู้รักษาประตู เตบานเนาะส่วนหลายเขาก็เว้าการเดียง แม่ละกักเดียง การเดียงแล้วมันมาจากภาษาฝรั่งตัวนี้เนาะ ที่ว่าเขาบ่ได้ฮู้ได้ว่าอยู่ลาวนะใช้การเดียงนะเขาก็แม่นแท้บ่ก็ถึก คันว่าเป็นเสียงลาวแม่นกักเดียง การเดียง แต่ภาษาฝรั่ง Gardien. gardien เจ้าของ Je pense en français, peut-être les intonations, elles descendent plus dans le bas, alors qu'en laotien, vous restez un peu dans le haut. reste dans le haut. Dans le haut. Normalement, en Lao, on a 4 intonations. Ouais. มีไม่เอกไม่โทไม่ตีไม่จัตบาเนาะมันจะมี4เสียง แต่ว่าภาษาฝรั่งเวลาเพิ่นเว้าเพิ่นจะเพิ่นบ่มีไม้วรรณยุกต์แต่ว่าเพิ่นจะเว้าแล้วแต่ความรู้สึกหรืออารมณ์ของประโยคนั้น Du coup, en laotien, on a 4 intonations. Dans les phrases, on joue pas avec les intonations pour poser des questions, par exemple. C'est quand on parle français, on pose des questions. La façon dont on parle fait qu'on sache que c'est une question. Mais en laotien, on n'a pas ça. Non. Donc c'est un peu différent et c'est pour ça qu'ils disent que les Français, on joue beaucoup avec les intonations, avec le flow de notre phrase. Ok. ต่อไปla suite. Calotte. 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 C'est ça? Calotte? Calotte. Mais ça existe en français? Ouais, ça existe. C'est tous des mots français. C'est ce qu'on peut manger. Ah oui. Calotte. Ah, carotte. Parce que c'est pas la même chose. En laotien, c'est ça, vous n'avez pas les R du tout. Ouais, on n'a pas de R. On a presque, mais c'est R. Ce n'est pas R. Ah oui. C'est Toro. Des moments R comme en français. คือกาลดกับมากกาลดกับว่าจังซี่เด้อ มากกาลด กินกาลด กินกาลดบ่มีคำศัพท์ลาวเลยเนาะตัวนี้เนาะ บ่มากกาลด โอเค กาลด ตัวว่าเนาะ les seins Marc les seins Les seins. Les seins. C'est ce qu'on mange aussi. C'est quelque chose qu'on mange, les seins. Yo, voilà. Je sais pas. Donc c'est les raisins. Ah, les raisins. On n'a pas le R. Ah oui, c'est vrai. Toujours, il faut se dire, il faut essayer de rajouter un R. ขึ้นหมากles seins les seins เขาก็บอกเป็น les seins เลย Marc les seins, c'est Marc les seins. Marc les seins, c'est comment on dit en français? Raisin. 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 Marc les seins. แต่ว่าค่อยกันงงว่าบ่มีคำศัพท์ลาวเลยป่ะ
บ่เพราะว่ามันเป็นหมากไม้ต่างประเทศมันบ่แม่นหมากไม้พื้นเมืองลาว Donc du coup, on n'a pas une tradition, une traduction française, laotienne de ce mot-là. On utilise directement le mot phonétique français. On n'a pas, par exemple, la pomme, par exemple, même chose. On dit pomme. Avant, on utilisait beaucoup pomme. Maintenant, ils disent apple. C'est encore plus anglophone. C'est l'anglais. Oui, ça Ouais. Ah, Thomas, non. กะลา Ça se mange. Alors, un Non, indice. ça se mange pas. Un indice. Qu'est-ce que ça fait Non. faire le câlin Kala. กะลา Un câlin Non, oui, Presque. il y a aussi un mot presque kala. Bah. Aussi, si. Voilà, ok. Oui. Kala. Après, Alors, que ça fait quoi, Câlin. ça C'est quand ta voiture est cassée. Alors, Garage. le garage. Le Garage. Garage. Garage, Ouais. Toujours il y a Le des R en garage. fait, quelque part. Et on dit kala. Kala l'autre. Ah oui, ça ressemble. Kala l'autre. Le Kala. garage pour les voitures. Ah, Kala, ok. Kala l'autre. Kala. C'est ça. Mais il y a aussi le mot kala. Maisอันนี้เป็นงานเลี้ยงตอนกลางคืน Ah, Gala, le Gala. Gala. Ah, Le gala. Ah, ça se dit aussi. Oui, Ok. ça se dit. On a un auditeur, Dika, non. Donc il te pose une question. Ah, vas-y. Donc le mot c'est Kalabat. Calabat. Kalabat. Caravane. Non. Non. Calabat. Kalabat. Un indice. C'est un habit. Ah bon. Une cravate. ถูกต้องคือมีคนหนึ่งเนาะซื้อ Bah, คอมเมนต์อยู่ Facebook เนาะ DK ป่ะซื้อ DCA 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 เนาะเป็นเราถามว่ากะลาบัต Ah, mais j'avais une belle cravate hier pour le concert. เราเดาถูกต้องเนาะคาบัตคือเน็ก ภา ไท ษาลาวเนาะกะละวัด กะลาบัต et en français Cravate. คาบัต cravate โอเค พอได้หลายคำได้นี่ไว้นี่นะ ตัวยากๆหน่อยนึงเนาะมีอย่างก็ตัวนี้นะ กะละเฟอร์ Téléphone. Non. Non. Un indice. C'est un outil que tu utilises au bureau. Au bureau. Ah ouais. Ordinateur. กะละเฟอร์กะละเฟอร์ pour attacher les feuilles les Ah, papiers une agrafeuse. oui Qui ça aussi l'autre Je sais, t'es des mots très pointus là. กะละเฟอร์ Agrafeuse. Mais Voilà. Agrafeuse. encore une fois Ouais. กะละเฟอร์ Agrafeuse. คล้ายๆคือกันหน่อยนึงเนาะขึ้นมาจนอายุคือกันบ่ คืออยู่ Agrafeuse เนาะเอาอีก2-3คำศัพท์ซะอีก 2-3 คำศัพท์ถ้าผู้ฟังเนาะมีคำศัพท์ใดที่อยากแชร์เนาะก็แชร์แล้วก็คอมเมนต์อยู่ใน Facebook Live เด้อเอา silène Un silence. non Non. Un indice alors. Tu utilises ça dans la voiture? non silène Ouais, Un cylindre. un cylindre. Ah, Ouais. Mais cylindre. c'est un cylindre aussi, tu utilises ah dans oui la voiture. ok Ah ouais. Cylindre. Cylindre. silène Silène. เป็นซิแลง ภาษาเราเป็นว่าหยัง บอกมีทั้งซิแลงฉีดยาเข็มฉีดยานะเป็นซิแลง เป็นซิลา เป็นหรือว่านั่นสิว่าจังได๋มันจะมีรูปอยู่ในเลขาคณิตเนาะ อืม เขาจะว่าซิลินดร์ โอเค โอเคจะเป็น อ่ะ ซิลินดร์ เกี่ยวกับรถอีกเนาะเกี่ยวกับรถอีกทั้งคือซิลาเนาะฝรั่งถึงบ่ถึงบ่ ฝรั่ง ฝรั่ง Alors, vas-y, tu as un indice. ฝรั่ง c'est dans la voiture. Ah, c'est aussi dans la fauteuil. non Non. Volant. non Non. C'est dans la voiture. Un Non. autoradio. non Est-ce que tu as ta langue au chat? ça commence par le F ฝรั่ง Le frein. Yes. Ouais. Ah, frein. Le frein. Donc même chose, le frein on l'utilise très souvent à l'ancien et on dit frein. Il y a ฝ plein. รั่งเหยียบฝรั่งfrein Du coup, il y a plein de mots comme ça qu'on utilise et que la plupart des gens ils ne savent pas que ça vient du français, Ah, oui. mais qu'on utilise couramment en fait, Eh oui, très très couramment. Que, bon, non, comme ça, en fait, oui, vous enlevez les R et vous restez Presque. dans l'aigu, un peu pour Mais- l'accent, la prononciation. คือเว้าเนาะคนลาวเขาก็ส่วนใหญ่เว้า
ตัว R เนาะที่มาจากฝรั่งเนาะยากเนาะแล้วเขาก็มีแต่เปลี่ยนมันเป็นตัว L หน่อยหนึงนะ แม่นล่ะ รู้สึกว่ามันก็คล้ายๆคือกัน นั่น อื ล่ะ ม Et encore notre mot palang อือฮึ palang Alors, c'est quoi l'indice euh, Pour les architectes, c'est très important. Un plan. Ouais. Ah ouais. Donc, Comment tu dis palang palang plan. Ah ouais, ça ressemble. ปะลังแผนที่เนาะเขาจะเอิ้นว่าอันขอปะลังแน่สินะ อืม เบิ่งปะลังแน่เบิ่งแผนที่น่ะ Ouais, แต่on a aussi le mot laotien Ouais. Petit. c'est แผนที่ mais on dit aussi le mot français ปะลัง Palang. ปะลังเฮือน Palang, de Paling. Palang. ปะลัง Parce qu'en fait, les Laotiens, les syllabes, il n'y a pas des syllabes à comment dire, trois consonnes voyelles, on va dire ça comme ça. Tu l'as divisé en deux, comme le japonais. Donc le plan, tu as le PLA, Ah oui, oui, je comprends. M, Oui. ça fait quatre consonnes voyelles pour un seul syllabe. Une seule syllabe. C'est pas possible. Du coup, tu divises par Pas. un. เพราะว่าเมื่อกี้อันก็ละกดเว้าเนาะว่าคำศัพท์ของภาษาฝรั่งนี่จะเป็นพยัญชนะหลายอันควบกันกับสระแล้วมันเว้าเป็นพยางค์เดียวเลย แต่ว่าเวลามาเว้าภาษาลาวนี่เขาจะต้องได้แยกคือที่จริงภาษาฝรั่งเมื่อกี้เนาะปล้องเป็นคำเดียวเลย แต่ว่าบ้านเขาจะบ่เว้าควบจังซั่นได้เขาจะเว้าว่าปะลัง Palang เลยถ้ามีคำศัพท์อื่นเนาะแชร์เลยเด้อแล้วก็คอมเมนต์มาเนี่ยเด้อและอีกอันหนึงเนาะตุทมิตอยู่ในลิสต์ของเฮานะ ตัวทำอิฐมักบุญ Makboul. MacBook. Non. C'est quoi ça Makboul. MacBool. Makboul. Donne un indice. C'est un sport très français. Ah bon MacBool. La pétanque. C'est ça. la pétanque. Ah, donc ça. Pétanque, D'accord. Parce que Ça ressemble pas du tout. Ça ressemble pas du tout, Non, mais ça t'as va. deviné, tu vois. Ah c'est oui. ça, Ah c'est- bah, Makboul. c'est des boules. oui des boules Oui, oui le vrai c'est on utilise boule Ah ouais. les boules mais on dit makboun Ah. Lin makboun Lin Ah, Makboul. jouer le pétanque Jouer à la pétanque. pétanque aussi on dit dit aussi pétanque aussi, ouais. pétanque aussi Mais on dit Lin Makboul, tiboun Tiboun. Mais c'est connu ça, la pétanque là-haut C'est très C'est connu. très- C'est très, très connu. oui très très connu Et nous, par exemple, les employés, après le travail, ils jouent à la pétanque. Ah bon Avec la bière et tout, et ils jouent à la pétanque. Et même pas seulement à Vientiane, mais aussi en province, dans presque dans tous les bâtiments Ah oui. Dans le officiels village et aussi. aussi dans les bureaux, t'as un terrain de pétanque. D'accord. Mm. Et c'est connu que c'est un sport français Oui, oui. Ah oui, d'accord. c'est connu. Bon, on n'a pas le pastis ici, Ouais. mais on a la bière là. la bière là คือเราถามเมื่อกี้เนอะว่าปิตังค์นะบางบุญนะมันคนนิยมคนลาวนิยมบ่นะแต่ทุกหลายคนลิ้นได้เนาะ แมนลินโดยเฉพาะแบบว่าอยู่น้ำกุมหมู่เพื่อนหรือว่าเลิกเวียกเลิกการแล้วจังซี่เนาะกิจกรรมหลังจากการเฮ็ดเวียกสินะเขาก็จะมีการลินมักบุญแล้วก็เพื่อผ่อนคลายจากการตึงเครียดในการเฮ็ดเวียกแล้วสิหนนะก็มาลินแล้วก็ซุ่มแซวกันหน่อยนึงสินะ และได้ยินว่านักตีบุญเนาะอยู่ลาวเนาะก็ได้รางวัลอีกตัวตนไปแข่งอยู่ต่างประเทศเนาะ แมน On a aussi des championnats internationaux je crois la dernière fois c'était au Cambodge et l'équipe laotienne est arrivée deuxième. Ah oui. Donc ouais, c'est Ah, ils ils sont- sont très forts. sont très- Pétanque. je sais pas si je suis très fort, mais l'équipe nationale est très forte. Ouais. On a d'autres mots que les auditeurs ont partagé. Non, Miss Dong Souligna, non, là chez Ami, il y a ดงสุริยาเบตง béton. Le béton. Mm. Béton. เบตงฮู้เลย C'est ça, c'est bon ça Mais C'est le bon mot c'est T'as le déjà bon, 8 ouais. points. Ah, T'as t'as déjà déjà 8 huit points. Ah ouais, bah il y a le ciment, le béton. Ciment, béton. มีอีกเดเซียซาลง Le salon. Hong salon. ห้องซาลง Le salon. Le Ah salon. oui, le Ah, salon. ouais, ça, là, ça Ouais. ressemble beaucoup là. Là, 9 c'est points 9 คะแนนแล้ว bien. 9 points, allez, il faut arriver à 10 là. Ah. Allez, on arrive à 10. เนาะ ตัวข้างในนึงนะคือยายาอย่างก็ยากันส้ม การส้ม Chanson. เนาะ Non. ยาการส้ม เป็นอย่าง ok j'ai vu tu vois oui j'ai vu
C'est une sorte de vitamine, ce n'est pas médicament, mais c'est comme vitamine. C'est du français. Oui, Ah, ok, d'accord. si. การส้มยาการส้ม Mais dans Ah, l'eau ok. et on Calcium. boit. Oui, Ouais, c'est ça. Calcium. Donc ya, ça veut dire médicament. il y a médicament. Il y a calcium. Mais ce n'est pas le médicament. Oui, c'est- oui, oui. C'est le vitamine. Non. Ça ยา fait- การส้มเขาเอิ้นแต่ว่าการส้ม et en français Calcium. calcium Calcium. จะเพี้ยนๆหน้อยหนึง Ouais, calcium เป็นการส้ม Calcium. การส้ม Ah, Oh, ça fait 10 points là. ça fait 10 Ah, points. ça bah, fait c'est 10 10 points. là. Attention. Alors, miคำศัพท์dans son คำศัพท์มีก็ยุบ อ่า ยุย สกัว ça quoi C'est quoi ça quoi C'est quoi C'est un indice. c'est pour préparer des trucs pour si les cas imprévus on peut rajouter ça quoi C'est pas. Non, vas-y, dis. secours Ah, secours. Non, je Les sais pas. secours pour, Ah, oui. pour Au cas de- au cas Ah, oui, de mais, secours on doit une trousse de secours. oui mais Trousse de secours. ok มาจากคำว่าสกัวเป็น Trousse de secours. secours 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 on coupe le mot secours Hmm, et on dit สกัว c'est quoi ในกรณีที่ว่าจำเป็นนะ ฉุกเฉิน แล้วเขาสุกเสริญสินะเขาเอาไป ต้อ ใส่ งเอิ้น c'est quoi มา สกัวเขียนไว้สกัวสินะ เอามีทานอย่างก็ซุเนียงเนาะซุเนียง ซุนยัง SN แล้วถามกาดู Un cadeau. อ่ะ très simple oui Un cadeau, Un cadeau, oui. Comment Déjà, tu dis, hein, Cadeau, 11 cadeau. Ah, points mais c'est pareil ça, alors ça va. Cadeau. 11 points 11 11คะแนน ว้าว กะแลม กาเลม Calme. non Non, กาเลม ça se mange ça sent. C'est quoi comme c'est comme le dessert C'est un dessert. c'est un dessert Calem. c'est bon c'est froid c'est Une glace. ouais Ah, une crème glacée Crème Oui. glacée. donc Oh, Crème. donc on prend la crème kalem Ah oui. crème c'est la glacée crème Crème. ouais. Oh, crème glacée Ok. doncกะแลมet Crème glacée. crème glacée กะแลม il y a plein de commentaires pour que tu essaies de deviner Ah, les d'accord. mots Ça a beaucoup de succès. mon Mon. mon Mon. Eh ben, c'est un indice. c'est pour le temps c'est Une montre. ouais, une Montre. montre Ah ouais, mon. Donc, โมง chaque mong il est quelle heure Ah, il est ouais. quelle heure chaque mong Check mon. chaque mong Chaque ça veut mong. dire quelle heure est-il Quelle heure le temps du coup la montre mais bon encore deux mots deux mots ok โอเคมีอันนี้เนาะเบแอนกุ้งเนาะแมทไม่แมท My mère. Ben, Confiture. Non, c'est pour mesurer. mesurer Un Un mètre. Mètre. Un แม่นละแมทเป็นแมท Mètre. แม่นละแมทเขาเอิ้นแมทสินะกิโลเมตรมิลลิเมตร Ah oui, d'accord. แมท Mètre. c'est pour mesurer. le creux il disparaît ça Ouais, fait c'est vrai. En fait, nous, on va là des R et puis on descend à la fin des mots. Et le mot bourgeois. Bonsoir. non Ah oui, c'est presque Bonsoir. bonsoir. Oui, ça ressemble. Ça ressemble. Bonsoir. Bonsoir. C'est quoi ça un indice Bolo. Bonsoir. Bonsoir. Brochure. C'est quand tu vas dans les magasins, t'en as plein. Ah bon Bonsoir. Comme si tu vas à Ikea ou à Conforama. Un meuble Un Non. armoire C'est pour c'est pour que tu puisses voir les listes des biens. Faut connaître quel est le prix dedans. Ah. Bonsoir. Tu donnes ta langue au chat Ouais. Brochure. Ah là là, brochure. Et là, ça ressemble trop à bonsoir. Bonsoir. Donner la langue au chat, est-ce qu'on a une traduction en lao, en Wajangde Comment Donner la langue au chat. คือคำตอบนะ คำตอบbonsoir โบอาจจะโบคือกัน คือกัน อาจจะโบคือกัน อันนี้นี่ว่ะเป็นภาษาลาวอ่ะแท้ๆนี่ว่ะ อืม เป็นใบพับนะเขา ใบ เอิ้น พับ ใบพับ même chose de vie de vie bah de vie de vie de vie
devis C'est un devis. C'est un oui devis, c'est un ouais. devis Ah oui, Oui, ah, oui, c'est c'était bien ça. ça. Voilà, ça bon. c'est มี facile คนหนึ่งระหว่างงง Tu fais devis. ทุกอย่างที่เขาว่า Salon. แต่เป็นคำศัพท์ภาษาลาวเนี่ยที่เขาใช้อยู่ภาษาลาวเนาะ คำศัพท์ภาษาลาวที่ว่าเข้ามาจากภาษาฝรั่ง แม่ และมันจะเป็นเสียงภาษาลาวคืออ่ะกะลาก็เป็นการาจกะลารถเป็นการาจโบซัวเนาะที่ภาษาฝรั่งก็เป็นโบชัวร์ แม่น เนาะแล้วก็กะละวัดก็เป็นคราวัต แม่น กะรถก็การถ แม่น โอ้แล้วมีอีกหลายคำหลายกว่าmais maintenant tu as déjà 12 points Extraordinaire. Félicitations. Ah, merci. Je pense que maintenant Félicitations. tu peux parler Je peux commencer. laotien là. Ouais, T'as vu? devis. สรุปคะแนน เมื่อกี้นี่ตอนเราเริ่มเนาะมารายการเนาะเราว่าค่อยฮู้จักคำศัพท์ลาวเนาะมีแต่ข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เราฮู้หลายแล้วเราฮู้หลาย Je peux rentrer dans un magasin et demander le devis d'un salon. แต่สนุก อ่า มีสนุก เพิ่นว่าหยอกเมื่อกี้เพิ่นว่า Je fais devis salon et ben on va comprendre. เพิ่นสามารถเว้าลาวได้ว่าค่อยขอเดอร์วี่แล้วก็อันน่ะเดอร์วี่ของห้องสลง Oh, ça non, ouais. Ah, c'est ça. Ah, maintenant, c'est bon, t'as 12 mots, 13 mots là aussi, là. Ah, grâce à vous, bah merci. Merci. En tout cas, merci d'avoir partagé ce Ah, moment merci avec beaucoup. nous. Super, merci. Merci beaucoup d'être venu pour et l'accueil. bienvenue au Laos et on Ah, espère merci. que tu vas revenir bientôt Ah, mais pour, moi aussi, pour avec faire grand d'autres, plaisir, avec plein grand d'autres concerts au Laos. Et je reviendrai vous voir pour faire d'autres mots. D'accord, super. เพิ่นว่าขอบใจหลายๆแล้วก็มีความยินดีแล้วเพิ่นว่าเทื่อหน้ากะสิมาแล้วอาจจะมาซ้อคำศัพท์ใหม่ๆมาให้อีก Ouais, mais Non. là, แต่ว่ามาฮอดโมงสุดท้ายของรายการแล้วเฮาก็มีเพลงอีกเพลงหนึงเกี่ยมมาให้ของ Michel Legrand Les Moulins de mon cœur mais Très, là. très joli. คือมิเชลเลอกรองเนาะมันเราเป็นนัก romantique นักแต่งเพลงเพื่อนหนังที่ดังหลายอยู่ฝรั่งเนาะหนังเก่าแล้วเพลงเรากับมวนแล้วก็โรแมนติกอีกเนาะ Romantique. โดย vous faites aussi comme dirigeant de la musique pour pour les films pour les films pour la télévision Oui, je fais un petit Ouais. peu. Ouais, je fais tout เพราะว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดคือกันเรียบเรียงเพลงอย่างซี่สำหรับธุรภาพหรือว่างานแสดงละครอย่างเช่น เอามารับฟังกันเนาะแล้วก็ แล้วก็ ขอบใจทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจมิเชลMaxime Zekini pardon แล้วก็ท่านผู้ฟังเนาะที่ว่าหาฟังเฮาตั้งแต่ต้นจนจบรายการแล้วก็อย่าลืมมาพบกับเฮา Bonjour Laos ในวันเสาร์ 2:00 น. ถึง 3:00 น. ตอนบ่ายทางวิทยุกระจายเสียงสาวหนุ่มลาวสินไซยุคใหม่ FM 90 MHz แล้วก็ต้องขอบใจอีกสถานทูตฝรั่งและสถาบันฝรั่งที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ โดย เจ้าขอบใจหลายๆ โดย สบายดี สบายดี